rata-rata sih gede itu ya 3 liter, 4 liternya yang kecil aja guys, supaya bisa dibawa ke mobil portable, bisa dibawa pulang juga guys. Kayak gini guys penampakannya guys. Nah ini ada dua guys, ada top ini sama ini guys atas, jadi dia bisa double tapi cepat habis airnya, dia cuma 6 jam. Nah kalau yang cuma satu aja yang terang 1 jam, 1 hari semalam gitu. Ini dia USB portable, jadi bisa dibawa ke Indonesia kayak juga guys. Tuh guys. Ini guys kira-kira sudah diisi air, tidak penuh-penuh banget. Nah ini tadi saya juga bingung, ada ini guys. Tuh.